Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, may kutimpiwa jumanakan jilatam hermano Lino, arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Diosax bendispan taqi jumanakaru. Kawkha chiqanakantix ist'apxta, y kawkha chiqanakantix suyapxarakta aka programa aymara parlt'asiri Diosan markapa, aymara laxra parlt'asiri jila kullaka. Jumatakiw wakichata aka programax. Ukhamipansti Diosaruw wali yuspagart'araktan, jupax todavía mä sabadompis permitistu jumanak taypiru purt'aniña, siempre Diosan arunakapa apanisina. Jumanakaru yanapt'añataki, jumanakaru qhanañchañataki, kawkirïkitix Diosan arunakapaxa aka tukuy tiempona taqi ukanaka. Ukhamasti, janira nayraru sarkasinxa, alaxpach Dios awkimpiwa mä juk'a momento muntan oración tuqi parlt'asiña. Jumatix jila kullaka p'arxtawayxstaxa, jumax también naya chika jak'acht'asirakismawa alaxpacha suma munasiri awkisaru. Ukhamax Diosaru makhatt'awayañäni oración tuqi mä juk'a momento. Alaxpacha kapach luriri Señor Jesucristo. Aka alwatanwa Dios Tata jumaru makhatansma. Aka alwatanwa jumaru yuspagaransma. Jumax mä semanampis aka uraqxan mistsuyasipkista, mä urumpis todavía permitisipkista aka uraqxana qhanatataña. Ukatwa Señor jumaru yuspagarsma. Todavía janchi jakañsa mayt'asipkista aka uraqxana, ukatwa jumar yuspagarsma. Uka suma intimas niy k'ajtasinki, taqi ukanakatwa yuspagarsma. Jumax permitista aka radionkaña todavía, qullan arunakam arsuñataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa jupanakaru. Taqi ukanakatwa jumar yuspagarsma, Señor Jesucristo. Ukhamaraki taqi juchanaksa pampacht'apxarakita. Nanakax juchanïpxapuntwa. Arsuñansa, uñtañansa, piensañansa pantjasipxapuntwa. Pampacht'apxitay, qullana wilamampi jariqt'apxita. Taqi khitinakatix aka horasans ist'asipki, Quizás waljaninaka naya chikax jumar makhatarakistam, jupanakats amtt'asirakiw. Wawanakamax aka uraqpachankiw. Jisk'a markana, jach'a markana. Jumax Dios wawanakamat amtt'asim, jumapachpa aka alwatansa, aka radio tuqix parlxayam, t'ukjar tatanakarus waytam, khitinakatixa aka uraqin jan walt'añanak utjipanx, jupanakax desanimasipxi todavía, pächasipxi, jupanakats amtt'asim, Señor. Yaqhipanakax q'ala chuyma qalantataw jikxatasiraki, jupanakarus mä suma aycha chuyma churmi, Señor. Utjarakiw janchin ust'atanakas, jupanakats Dios amtt'asim. Jumataw qullirins qulliripax, jumak amparamampis aka alwatanx luqxat'am. Arunakam tuqix sapxistawa que juman chhuxrim tuqiw qullatäxaptxa. Yuspagaratamay qullanawki, nayats amtt'asirakita, jumarak permitita aka qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakam arsuña. Dios bendito, janiy nayäkati, jan ukax jumapachpa usma, lakaxsa, amparaxsa, taqpacha amuyuxsa enteramente, Señor. Ukham sasaw aka alwatan mayt'asma, yuspagarsma, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor Jesucristo, ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti munaraktanwa jumanakaru aka radio tuqi awist'añaraki. Pasiri sábado urunsti Diosan graciap tuqix Diosax permitistuwa walja Diosan arunakapa arst'iri jilatanakampi tantacht'asiña. Ukasti mä tantachäwi, reunión ministerial, khitinakatix Diosana aka qullan arunakap arstan, diferente tantachäwinakana, jupanakampiwa Diosax permitistu tantacht'asiñasa. Arunakapa juk'ampi uñakipt'añasataki. Kuntix Diosax aka tiempona arunakapa churkistu, uka arunak wali jach'a kusisiñänwa, Tabernáculo del Señor Jesucristo, ukawjaruwa purt'anipxix diferente lugaranakat. Cochabamba markat purt'anipxixa, Oruro departamento uksanakats purt'aniwapxi, ukhamarakiwa provincias lugaranakats purt'anipxi, ukapachparakiwa Altupata lugaran kawkha chiqanakantix walja tantachäwinakax utji, ukawjanakats purt'anipxi. Ukapachparakiwa Chuquiago ciudad manqhats purt'anipxaraki. Taqi uka jilanak purt'anipkisa jupanakaru aka radiotxa arumt'araktanxa. Awatiri jilanak, pastores, ¿no? Ministros, jumanakax aka alwatansa aka radio tuqix arumt'atäpxtawa. Wali jach'a bendicionanakwa Diosax churistu. Casi 30 Diosan arupa iglesia irpiri jilanaka, pastores, ministros, jupanakampiw tantacht'astanxa. Sábado uru jornala, kunja kusisiñas. Ukhamaxa, hermanos pastores, iglesia irpirinaka, Diosax bendispan, askin jumanakax purt'anipta, taqi jumanakawa aka radiotpachas arumt'atäpxarakta. Sarantasipkakim, kawkha chiqanakarutix Diosax uskt'apktam jumanakaru, como mä instrumento, Yusan markapa irpañataki. Yusan wawanakaparu jakkir Diosan arunakapa manq't'ayaskañataki sapa servicios de culto ukana. Ukhamax pasirix uñakipt'awaytanwa, yatiqt'awaytanwa, qawqha jach'as Diosan munasiñapax. Jawka tuqi, Diosan munasiñap tuqi. Pasirix uñakipt'atan Santa Biblia, ukhamaraki palabra hablada mensajinaksa jumanakampi. Kunja kusisiñansa, taqiniwa mä wawar tukt'asina, Diosarux yupaychtan, arunakapsa maynit maynikama compart'awaraktanxa. Dios bendispan. Ukhamaxa pastores de Cochabamba, Oruro, provincias, juk'ampi lugaranakat purt'anipxtaxa, jumanakawa mayampis mayampisa arumt'atäpxtaxa. Nayraqataru sarantasipkakim sasawa saniwayapxsma aka alwatanxa. Ukhamasti, Dios bendispan, akata kimsa phaxsiruwa utjarakini, wasitatampi tantacht'asiwi, yaqha lugaranraki. Diosax ukhamax bendispanay. Ukxarusti, munaraktanwa, aka alwatanxa awist'añaraki jumanakaru, taqi radio ist'irinaka, jutiri domingo. Bueno, jichhürux sábado, qharürux domingox chixay. Uka maya domingo, ukaxa qhipa domingo aka noviembre phaxsina, ya hasta marax ratukiw tukusxani. Ya, aka qhipa domingo, ukaxa maya domingo, janiw qharür jan ukax, maya domingo. Utjistaniwa mä bautismo, uma bautismo. Uka utjistanixa, kimsa iglesianakaw sarthapt'awayañäni, ya. Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka zona Villa Buena Potosí, ukawjanwa utji machaq almanaka. Machaq almanaka Diosar iyawsirinaka, khitinakatixa munapxi Diosar iyawsxasinxa phuqhaña uka kamachi. Conforme Diosan aruparu, ukax bautismo bíblico. Según Hechos capítulos 2, versículos 38, ukanxay qallta iglesiax Diosax arsuwaychixa a través del apóstol Pedro, jupax sawayiwa: "Arrepentíos y bautícense cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo". Kunja kusisiñas. Jay ukhamaw qallta iglesiax Pentecoste uruna. Yasta. Jupanakaxa qallantapxi qullana jayun bautist'ata. Pedro apóstol lakap tuqi Diosax arsuwayi. Arrepentisipxam juchanakamat. Ukatsti bautisasipxam uma tuqi Jesucriston sutiparu. Ukat jumanakax churatäpxat Dios tuqita uka suma Diosan ajayupa. Jisa. Ukarjamawa jiwasanakaxa phuqhasktan, ukarjamarakiwa jiwasaxa taqi kuntix lurktan ukx munaraktan luraña, Diosan aruparjama. San Marcos 16, Diosax sarakiwa: Sarapxam, yatiyanipxam aka glorioso evangelio. Khititix iyawsani, ukat bautisasirakini, jupasti qhispiyataniw. Khititixa jan iyawskan ukasti condenatarakiniw. Jay ukhampa Diosax sarakistu, jaytawayistu kamachinaka, uka arunakarjamawa machaq almanakax phuqhapxani, ukasti maya domingo. Tiwanaku markaru purt'añanix, Tiwanaku. Jisa. Mä jach'a jawiraw utjixanichä. Río de Tiwanaku. Jay ukanwa apasini bautismo, uma bautismo Jesucriston sutiparu. Ukhamax kimsa iglesianakaw ukankañäni, porque uka iglesianakan utji machaq almanakax. Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka Altupata markatxa, purintawayañäniwa Tiwanaku lugarar, uka lugaran utjarakixa mä iglesia, mä tabernáculo. Kawkhantixa jilata Florencio Rojas, jupaw sarantayaski uka lugaranxa. Yasta juparu visitrantañäni, uka lugaransa utjarakiw machaq almanakax, bautismo katuqiri. Ukapachparaki Achica, Achica, Achica Arriba. Yasta ukax Oruro tuqir sarañ thakinkchixaya. Ukhanaki utjarakix mä jach'a tabernáculo, ukan utjarakixa machaq almanaka, bautismo phuqhiri, bautismo, uma bautismo, Diosan aruparjama. Entonces uka kimsa iglesianakaw jikintasiñäni, ukatsti Tabernáculo de Tiwanaku, ukanwa tantacht'asiñäni alwatxa, jay ukatwa yasta Diosan arunakapa parlt'asiwañäni, yasta ñi chika Orurusti servicio de culto tukt'ayxasinxa, Río de Tiwanaku uksaru yasta sarantxañäni, machaq almanaka Diosar luqtiri, uma bautismo tuqi, kunja kusisiñänis ukhamaxa, Dios bendispan, bautisasir jilanak kullakanaka, jumanakas amt'ayatapxtaw, prepart'asipxam, prepart'asipxam. Bibliax siwa arrepentios, wakisiw chuyma liqt'asiñ ukatsti arrepentisiña. Ukhamat phuqhañataki, Diosana aruparjama uka bautismo Jesucristona sutiparu. Kunja kusisiñas ukhamaxa. Diosay wakispan taqi ukanaka, ukawa jumanakarux awist'anipxaraksma aka alwatan. Dios bendispan ukhamaxa, Dios bendispan jilata Florencio, Tiwanakunkiri, Diosana iglesiap irpiri, jumax arumt'atätaw aka alwatan. Wakist'askakim, candidatos, qawqhanis utji uka lugaranxa, almanakax bautist'asiri. Bueno, jupanakax wakist'aspan. Ukhamaraki comunidad Achica, Achica, Achica. Uka lugarana jilata pastor Octavio, jumax wakist'am, wakist'am qawqha almanakas utji uka lugaranxa. Entonces, aka bautismonxa, uka almanakaw wakisxi Diosar intirkt'xaña. Kunalaykutix jupanakaw munapxi chuymatpacha phuqt'xaña uka bautismo en el nombre de Jesucristo. Dios bendispan ukhamaxa. Ukhamasta aka alwatanxa, mä q'uchumpi Diosar jak'acht'awañäni, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asirakiñäni. A ver, jilata operador, mä yupaycht'äwi q'uchu. Jisa, Diosax kusisiw q'uchunak taypina, jiwasanakas kusisiraktanwa q'uchunakampi. Gloria a Dios, akaxay mä alabanza, mä alabanza. Wakichastan munat jilata, iyawsarxañ yana alaxpacha. Wakichastan munat kullaka, inamayakis Dios arkuta. Janq'u isimpi, mä coronampi, alaxpachanxa katuqañäni. Janq'u isimpi, mä coronampi, alaxpachanxa katuqañäni. Kunja kusisiñakikani, Jesucristompi jikisiñaxa. Ukapachaw llakinakasax tukusxani wiñayataki. Diosampikiya sarapxañäni, alaxpacharu puriñaskama. Diosampikiya sarapxañäni, alaxpacharu puriñaskama. urukïkani, qullan jilanakasampi jikt'asiñaxa. Ukatsti jupanakampi chikt'ataw sarawayxañäni, machaqa cuerponi waynituki, qhispiyirisampi jikisxañataki, wiñayans wiñayapataki, kusisiñataki. Wakichastat munat jilata, niyaw sarxañän alaxpachar. Wakichastat munat kullaka, niyaw sarxañän alaxpachar. Janq'u isimpi, mä coronampi, alaxpachanxa katuqañäni. Janq'u isimpi, mä coronampi, alaxpachanxa katuqañäni. Dios bendispan, uka suma yupaychäwi q'uchuru. Taqi q'uchunakax alaxpach Dios Awkiruwa yupaychtanxa. Jisa. Aka uraqin Diosana luratanakapax Diosarupuniw yupaychi. Thayanakasa, qullunakasa, uka jach'a lamar qutanakasa, jawiranakasa, jamach'inakasa, taqi Diosan luratanakapawa Diosarux yupaychi. Amuytat ukxa, jila kullaka, awisax jumaw armasta, jumaw armastax Diosar yupaychañxa. Jumaw armasta Diosar yuspagarañxa. Diosax perdonistpan. Jiwasaxa, jiwasarux Diosax churistu mä alma. Ukhamïpans jiwasax wali armakütanwa. Janiy armasiñäniti. Diosarux yupaychapuniñäni. Diosaruxa jach'añchañäni. Porque jupaw merece taqi gloria, taqi alabanza. Kunjamatix ist'awaytan uka q'uchunxa. Wakicht'astati, munat jila, munat kullaka. Jisa, wakicht'asiña tiemponakanktanwa. Prepart'asiña tiemponakanktanwa. Kunatakis wakichastanxa, kunatakis preparastanxa, es que Diosaw jutaski. Diosaw jutaski, jupan wilapampi alata wawanakaparu rikujiri. Diosax wawanakaparuxa wilapampiw alasistu. Diosan wawanakapax Jesucriston wilapampi alatätanwa. Kunja ukax kusisiñas. Janiw qullqimpi, janiw qurimpi, janiw ukamp alatäktanti, taqi ukanakax janchiw, ukanakax tukusiriw. Jiwasanakax Diosan wawanakapaxa Jesucriston Calvario cruzan wila wartatapampi alatätanwa. Diosax alabatäpanay ukhumaxa. Munat jila, munat kullaka, munata isch'ukiri, jila masi, kullaka masi. Jumax Diosan wawapästaxa, jumax Diosan wilapampi alatarakïtapï. Jumax Diosan wilapampi qhispiyatarakïtawa. Ukhamächi ukapachasti wakt'istu wakicht'asiñas, prepart'asiñas. Porque Diosax siw arupan akaxay nayax jutasktwa, mä lunthatkama. Mä lunthatkama. Juman jan amuyat uruw jutax. Paniniw ikiñankani mayniw aptatani, paniniw uka pampa campo lugarankani mayniw aptatani, mayniw jaytanukutani. Uka arunakax k'arïpachati. Uka arunakax alix cuentukïpachati. Janiwa. Uka arunakax phuqasiniwa. Diosax arsuxa phuqapuniwa. Diosax ukhamax bendispa. Uka q'uchux amthapïstu. Wakist'astati. Munata jila, munata kullaka. Wakist'asiskakim, prepart'asiskakim. Jan qarjasimti, jan thayaramti, jan pächasimsa. Jumax ch'amañcht'asim. Ukatakiw apasinktan aka Diosan arunakapa, sapa sábado willjta qhantatinaka, jumanakax almanakamana ch'amañcht'asipxañamataki. Jilata, kunats desanimatata. Kullaka, kunats jumax desanimasta. Chuym liqt'asim. Saythapma, saythapma. Kunalaykutix jan walt'añ tiemponakaruw purisktan. Akaw tiempo, aka hora prepart'asxañasataki. Diosax ukhamax bendispanaya. Aka alwatansti liyt'asiwayañäniwa Diosan arunakapa, uka arunakatwa mä juk'a lup'irakiñäni jumanakampi. Ukhamaxa, Evangelio de Mateo, capítulo 16, ukawjit taqt'asiwayañäni. Ukhatwa mä qawqha versiculonaka castellan aruna, Diosan arunakapa liyt'asiñäni. Jumax Bibliampi iskstaxa nayachik liyt'arakma, jan ukax anutt'asimsa aka textonaka. Ukat jumax uñxatt'askäta, utamana, familiamampisa, esposompisa, esposampisa, wawanakampisa, jan ukax jumax kawkha chiqans liyt'asïta aka arunaka. Ukhamaxa, Evangelio de Mateo, capítulo 16. Akham sasaw qillqt'ata, Diosan arunakapax. Versículos 1 ukhat qallt'awañäni. Castellan aruna akham sasaw si. Y llegándose los fariseos y los saduceos para tentarle, le pedían que les mostrara señal del cielo. Mas él, respondiendo, les dijo: Cuando es la tarde del día, decís: sereno, porque el cielo tiene aréboles. Y en la mañana: hoy tempestad, porque tiene aréboles el cielo triste. Hipócritas, ¿qué sabéis hacer diferencia en la faz del cielo y en las señales de los tiempos no podéis? Gloria a Dios. Aka jiskt'a, aka última parte, siwa. Y en las señales de los tiempos no podéis. La generación mala y adulterina demanda señal, mas señal no les será dado, sino la señal de Jonás profeta. Y dejándoles, se fue. Dios bendispan arunakapar. Ukxarux mä textompi, libro de Eclesiastés, ukax Mirq'i Testamentona, Eclesiastés capítulo 3, solamente mä versículo muntan liyt'aña. Primer versículo, versículo 1, ukanx siwa castellanon akhama. Para todas las cosas hay sazón, y todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su tiempo. Gloria a Dios. Todo lo que se quiere debajo del cielo tiene su tiempo. Dios bendispan arunakapar. Ukhamax aka arunakathaya, mä juk'a momento lup'iñäni jumanakampi aka alwatan. Munata jilanaka, kullakanaka, Diosana arunakapaxa jakaña t'ant'apuniwa. Diosana arunakapaxa jakkiri umapuniwa. Jaqina almapataki. Jaqin almapaxa Diosan arunakapampiwa wali ch'amanchata. Jaqin almapaxa Diosan arunakapampiwa wali suma umt'ayata. Janitix aka arunakäkaspax kunakïspas almamatxa. Aka alwatan sumax amuyt'asim, jila kullaka. Kunjamakïtas almamanxa? Walja, walja almanakawa, walja creyentenakan almanakapawa aka tukuy tiemponakanx t'ukhartata. Walja creyentenakana Diosankiri, creyentenakan Diosar iyawsiri jilanakan kullakanakan almanakapawa wali t'ukhartata. Yaqhipanakaxa kunayman pächasiñampi phuqhantata. Yaqhipanakaxa wali qarjata. Ukawa wali jach'a llakisiñaxa. Ukampisa Diosax arunakapan jumar nayaru jischistuwa. Evangelio de Juan, capítulo 6, ukanxa Diosax siwa: Nayana wilaxawa chiqpacha umax. Nayana janchixawa chiqpacha manq'ax. Chiqpacha, chiqpacha t'ant'ax. Wilaxa umt'asiristi, janchixa manq't'asiristi, wiñayapuniw jakani. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Evangelio de Mateo, capítulo 4, ukanxa Diosax sarakistuwa. Janiwa solamente jaqixa janchi manq'ampi, janchi t'ant'ampiki jakkaspati. Jan ukax taqi Diosan lakapat mistkixa uka arunakampiwa jakarakini. Gloria a Dios. Munata creyente masi, munata jila, munata kullaka. Kunjamakïtas jumax almamanxa? Aka tukuy tiemponxa walja creyentenakaw tukuwayxapxi almanakapanx q'ala t'ukhartata. Walja creyentenakan almanakapawa tukuwayxi jan isinjam q'alalu. Porque Diosan arunakapaxa almaru isthapiyirirakiwa. Diosan arunakapaxa almaru wali suma manq't'ayiri ch'amanchirirakiwa. Diosan arunakapaxa almaru nayranchirirakiwa. Walja creyentenakan, walja Diosar iyawsirinak, aun todavía pastoranakan almanakapawa q'ala juykhuru tukutaxi aka tiemponxa. Kunja ukax llakiskayasa. Janiw aliqak parlanksmati. Janiw aliqaki jumarux aka alwatans arxayanksmati aliqaki, ni cuentoxaks parlanksmati. Diosan arupanwa ukhama qillqt'ata. Aka alwatanwa munsma uñacht'ayaniña. Janipuniw qarjaskañäniti cuántas veces aka Diosan arunakapa repitiña. Mayampis, mayampis. Apocalipsis capítulos 3, versículos 14. Ukat nayraqatarx sarakis Diosaxa, aka último libro Machaq Testamentona, apóstol Juanan qillqt'ata, khä isla Patmos lugaran, Diosax uñacht'ay jach'a visiones, jach'a profecías. Ukatwa aka alwatanx uñacht'ayaniñ munsma. Munata jila, munata kullaka, Diosar arkiri, Diosar iyawsiri jila kullaka, jumanakatakiw aka arunakaxa. Iglesia irpiri pastoranaka, creyente, Diosan utapankiri, Diosanktwa jisktan jupanakatakiwa. Akham siwa, Apocalipsis 3, versículos 14, ukat nayraqatarux castellano aruna. Escribe el ángel de la iglesia en Laodicea. Y aquí dice el Amén, el testigo fiel y verdadero, el principio de la creación de Dios. Yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueses frío o caliente, mas porque eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Porque tú dices: "Yo soy rico, estoy enriquecido y no tengo necesidad de ninguna cosa". Y no conoces que tú eres un cuitado y miserable, pobre y ciego y desnudo. Oh, kunja ukax llakiskayas. Ukax Diosan arunakapawa. Qillqt'ata aka Diosan santo libropan. Munata radio ch'ukiri jila kullaka. ¿Janit jumax q'ala llaphiratäkta? ¿Janiti jumaxa almamanx juykhükta? ¿Janiti jumax almamanx q'alalükta? ¿Janiti jumax almamanx mä pobre, mä miserable ukäkta? A Diosaw yati. Ukampis aka alwatanx Diosan munasiñap laykuwa jumanakataki apantan aka Diosan jakkiri arunakapa. Kunjamatix qalltañatakix liyt'astan. Evangelio de Mateo, capítulo 16, ukhamaraki libro de Eclesiastés, capítulo 3. Ukawjanakan Diosax parlchistu. Jiwasanakax uñt'añasaw, yatiñasaw, kuna tiemponktansa. Kuna horanktansa. Espiritualmente. ajayunxa. Munata creyente masi, kunjamatix janchin jiwasanakax sapüru tiemponakax marktan, janicha. Y hasta 2025 noviembre phaxsixiw, y hasta sabadoxiw, domingoxiw, sapüru marktan, janicha. Y hasta akat mä phaxsirux aka marax tukuyxaniw, yaqha marax utxan. Ve, tiemponakax wal vigiltan. Ukatwa akan qillqt'ata Mateos 16 ukanxa, Jesucristox aka uraqinkan ukkhax, uka jach'a líderes, iglesia irpirinaka, pastoranaka, Señor Jesucristorux jupanakax yasta lanktayañ munapxäna, jiskhintapxäna. Bueno, jichhürux ukham utjarakiw aka uraqpachan, taqi lugaran utjix ukham. Jach'a teólogos chachanaka, Diosan arunakap wali yatxatat. Santa Biblias yas chuymanakapan p'iqinakapankiw, de tapa a tapa. Wali sum yatipxi, wali suma isturt'ata. 4 mara, 5 mara, y hasta 8 maranaka, licenciados, doctorados, wali suma diplomanakani, wali suma titulonakani, ¿no? Ukhamarakïnwa aka saduceos, fariseos, Cristo tiemponxa. Wali suma isthapt'atanak. Jupanakaxa tapa tapa yatipxän Diosan arunakapa. Lamentablemente, lamentablemente, janiw yatxapxänti kuna urupunïxänsa, kuna tiempopunïxänsa, kunatpunis Jesucristox alaxpach akapach lurt'ir Diosax janchir tukt'as uraqxan jikxataspachäna. Janiw ukanak yatxapxänti. Jupanakaxa Diosarux yant'apxänwa. Porque Jesucristoxa mä cualquier jaqjamakiw uñstana jupanak taypina. Jisa. Nazaret sat lugaran jupax jilsuwayäna. Niya 30 maranïxän ukkhaw públicamente alaxpach qhapax reinota, aka glorioso evangelio Señor Jesucristox parlaña qalltäna. Ch'amampi, wali iyawsañampi, jan asxart'asisa, jan pächasisa, porque jupäskänwa jakkiri Biblia. Jupäskänwa jakkiri aru. Jupäskänwa qalltata tukuykama. Dios, palabra hecha carne. Jupäskänwa Diosan arupa janchiru tukt'ata. Jupäskänwa alaxpach akapach lurt'iri Dios. Alaxpach akapach irnuqt'iri janchiru tukt'ata. Mä jisk'a jaqiki. Tal vez jan yäqañjama. Janiw jupax kunakasta escuelarus sarkänti. Janiw kunakasta jach'a instituto bíblico ukats mistkänti. Janiw jach'a escuelas bíblicas ukat graduatäkänti. Mayjaxaya. Janiw khitis juparux uñt'känti. Janiw sutipax seguramente uka jach'a escuelas bíblicas ukanakan qillqatäkänti. Como mä pastor, como mä profeta. Janiwa. Jupax arruparjama, profetanakax niyaw arsunxäna de que jutañapawa Mesías, jutañapaw mä libertador, jutañapaw mä qhispiyiri. Niyawa profetanakax arsunxäna. Jisa. Huerto del Edén ukkhatpacha, Génesis capítulos 3 ukkhatpacha, kunapachatix Adán Evax juchanchasi, ukkhatpachaw Diosax prometxäna mä qhispiyiri, mä redentor, raza humana juchar jalantatat layku. Taqi profetanak, Moisés profetas, patriarcas, Abrahamas, ukapasparaki Jeremías, taqi uka profetanaka, Isaías, uka profetanak tuqiw Diosax arsunxäna de que jutaniwa mä Mesías, mä qhispiyiri, mä redentor. Kunja kusisiñasa. Ukampis kunapachatix uka qhispiyiri, uka redentor, uka Mesías ukax purinxäna. Taqi uka tiempo creyentenak, uka tiempo pastoranak, uka tiempo jach'a teólogos, Diosan arunakap tapa tapa yatirinakaxa, q'ala juykhuratäxänwa. Chuymanakapas q'ala qalantata. Jupanakaxa janikiw Diosan arunakaparjamas sarnaqxapxänti. Pero Jesucristo, Jesucristo janchir tukt'ata, palabra hecha carne, jupax uñstawayänwa, particularmente. Janiw jupax mayachaskänti fariseonakampisa, janiw mayachaskänti ni saduceonakampisa, janiwa uka tiemponxa kawkir jach'a teólogo chachampisa, janiw uka tiempona iglesia irpirinakampi jupax mayachaskänti, jupax muy particular, independiente, jupax qalltawayäna ministerio Diosan arunakap arsusa. Ukawa uka tiempo religioso jaqinakarux, uka tiempo Diosanktanwa sirinakarux, uka tiempo jach'a iglesia irpirinaka, sacerdotes, jupanakarux jan walt'aykänti. Porque Diosax parlaskänwa palabras de vida eterna. O almaru ch'amanchkiri arunak. Jupaskan jakkir t'ant'ax, ukat jupaxsan nayat alaxpachata saraqtanir jakañ t'ant'ax. Aka t'ant'a manq't'asiristi, janipuniw awtjayasqaniti. Jupaxsanwa nayatwa jalkir umax. Jupaxsanwa nayatwa chiqpach awatirix. Chiqpach awatiristi jakañapwa churasi ovejanakap layku, gloria a Dios. Ukhamax uka tiempo iglesia irpirinakaxa, janiti chiqpach iglesia irpirinakäkäna. Uka tiempo jach'a teologonakax k'ari chuymaninakäpxänti. O jumax lup'im. Aka Evangelio de Mateo capítulo 16 ukanxa, aka jach'a teólogos chachanaka, uka jach'a iglesia irpirinaka Cristo tiempon jupanakaxa Diosaru lanktayañ munapxän, ukat jiskhintapxäna. Jesús, uñacht'ayapxitay mä señal, mä jach'a uñanchäwi. Ve. Akanxa siwa, llegándose los fariseos y los saduceos para tentarle, le pedían que les mostrase señal del cielo. Jupanakax sapxänwa: Jumax Diosatarakis parltaxa. Jumax waljamarakis arsuwaytaxa. A ver, nanakax munapxirikt uñjaña, alaxpach tuqit mä jach'a señal uñacht'ayapxitasma. Intis jalaqtayanisma, phaxsis jalaqtayanisma, algo lurasma. Nanakax munapxtwa uñjaña mä jach'a señal. ¿Ve? Ukhamaw uka pastoranakax, uka jach'a teólogo chachanakax, uka jach'a iglesia irpirinakax, uka jach'a denominaciones uka tiempon, fariseos, saduceos, ukan jilirinakapax jiskhintapxän. A ver, munapta nanakax uñjañ mä jach'a señal, mä uñanchäwi alaxpach tuqit, Jesús. A ver, uñacht'ayapxit. Kamsänsa Señor Jesucristoxa. Diosax jupanakarux sänwa: Jumanakax munapxtati uñjaña mä jach'a uñanchäwi? O Diosax siwa ist'apxit. Jumanakax jayp'thapunakax, kunapachatix niy yast intix chhaqantx, ña jayp'üxix uñtapxtaw, uka alaxpachanakax yast wila antawarti, ukax aréboles, ¿no? Antawarti wali sum. Ina suma antawaraki. Ukapachax jumanakax sapxtaw: O, qharurux wali suma urünisa. Akaxay suma antawar wali suma. Ukham jumanakax uñtapxtax. Jichhax alwatanakaxixa yasta inti ujanukax urpuqinayanakax mistan. Urpuqinayanakax wal ch'amakranti. Alwa tuqirux, qhantatirux, ukat jumanakax uñtapxta, jichhürux janiw suma urükaniti, jallu urüchin, thaya urüchin. Taqi ukanak jumanakax uñtapxtax. Suma urünit, jallu urünit, jan ukax wali suma urükïnich. Taqi ukanak jumanakax sum yatipxtax uñch'ukiñ janchinxa. Pero ukampinsa siw Diosax akanxa. Versículos 3 ukanxa: En las señales de los tiempos no podéis. Jichhax jumanakax uka janchi nayranakamampix sum uñtapxtax. Jallu urüniti, thaya urünicha. Jan ukax wali suma junt'u, lupi qhana urünich, ukanakax sum uñch'ukiñ yatipxtax. Pero ajayun kuna tiempökitix, kawkïrïkitix señalanakax, uñanchäwinakax ajayun, janiw ukanakax yatxapxtati. En las señales de los tiempos no podéis. Kan mayjt'aw, ¿no? En los señales de los tiempos no podéis. La generación mala y adulterina demanda señal. Mas señal no les será dado, sino la señal de Jonás, profeta. Gloria a Dios. Ahora, Eclesiastés capítulos 3, versículos 1, ukanx liyt'awaytanu. Taqi kunawa tiemponi, tiemponi. Jisa. Janchinsa, ukhamaraki ajayunsa. Munata jila, munata kullaka. Taqi kunaw tiemponi. Jisa. Diosax relojonirakiwa. Utjchixay mä reloj nichá ciencia tuq lurt'ata. Kunatakis uka relojoxa. Taqinipuniw amparar uskunt'atax uka relojoxa nichá, jisk'a, jach'a, ya está. Uka relojox markaskiwa segundos, minutos, horas markaskix. Ukatak lurt'ataw ciencia tuqi uka relojux. Minutonaka, ukhamaraki segundonaka y hasta horanaka markañapataki. Diosax ukham relojunirakiwa. Diosan relojupax wali jach'awa. Según qillqatanakarjama, profecía arunakarjamax Diosax siwa. Diosan relojupaxa Israel, Israel markaw Diosan relojupax. Jumax Israel uñtätax kuna condicionankis. Ukaw markaski tiemponak, kuna horaxis, kuna tiempoxis. Munata jila, munata kullaka. Kuna tiemponxtans ajayunxa. Jan ukax jumax aka saduceonakjam, fariseonakjamak, ukanakjamakichi jiskt'asiskta. A ver, uñacht'ayapxit. Nanakax yatipxtu. Nanakaxa wali yatxatat chachanakäpxta, qillqatanak sum yatipxta. Kunarak jumas paltast, kunarak jumas sistast, a ver, uñacht'ayapxit señales. Ukhamakich jan ukax Cristo tiemponjam jiskhistax. Munat amigo, munat jila. Diosax siwa k'ari chuymani chachanaka. Generación adulterina. Juchampi phuqhantata. Chuyma qalantata chachanaka. Nayra espiritual, nayra ch'amakt'ata jaqinaka. Almalnak q'alalsnukstata. K'ari chuymani chachanaka. Jumanakaxa urpuntatäk ukkhax thaya uruniw, jallu uruniw, janiw suma urükanit, ukx sum yatiptax. Antawartatxi ukkhax jumanakax saptaw, qharurux wali suma tiemponiw. Ukanak sum yatipxtax. Pero ajayun kuna tiempokitix ukxa, janiw puyrxapxtati. Ukapaspa historiaw repetisiski. Munata jila, munat amigo, munata radio isch'ukiri. Kuna tiemponktansa, kuna horaxisa. Munata creyente masi, amuythapisim. Munata jila iglesia irpiri pastor, amuythapisim. Cristo tiemponx pastoranakawa ch'usarst'apxäna, iglesia irpirinaka, sacerdotes, jach'a principales chachanak jupanakaw ch'usarst'apxäna, ukat markax ch'usarst'xarakïna. Jichhürux walja pastor, iglesia irpirinakaw q'al ch'usarst'apxi. Diosan arunakap yatiri jach'a chachanakawa ch'usarst'awayxapxi. Ukatapï Diosaxa Jesucristox uraqxankän ukkhax sawayänxa. Qillqt'ataski ukaxa Evangelio de Marcos, capítulo 7, ukan Diosax si akhama. San Marcos, capítulo 7, versículo 7, ukan Diosax si: En vano me honran, enseñando como doctrinas y mandamientos de hombres. Porque dejando el mandamiento de Dios, tenéis las tradiciones de los hombres, las lavaduras de los jarros. Ukxarux siwa, y de los vasos de beber. Hacéis otras muchas cosas semejantes. Les decía también: Bien invalidáis el mandamiento de Dios para guardar vuestras tradiciones. Jumanakaxa walikpï Diosan arunakapx apanukt'apxtax, mä k'uchur apkatapxtax. Jay ukatcha jumanakaxa inamayakiw yupaychapxista. Inamayakiw oración luratamas, inamayakiw q'uchutamas, inamayakiw iglesiar saratamas, inamayakiw, en vano me honran. ¿Ve? Kunjamak sumax Diosar serviskta. Amuytati kuna tiemponktansa. Diosan relojupax kuna horas markaski. Munata jila, munata kullaka, amuythapisim. Tukuy, tukuy tiemponktanwa. Última iglesia, última edad de la iglesia, Laodicea. Yasta Diosan relojupax markxiwa sinti tukuy urunak. Akaxiw tiempo, hora, p'arxtxaña hora, uñatatasxaña. Kunalaykutix q'ala ikiratäxiwa Diosan markapax. Q'ala juykhuratäxiwa aka tiempo Diosar iyawsirinakax. Almanakapanx total q'alala, janiw isthapitäxiti. Almanakapaxa jiwañchkiri, janiw manq'atäxiti. Porque janiw utjxiti walja tantachäwi iglesianakan Diosana jakkir arunakapax. Janiw utjxiti Diosan jakkir t'ant'apax ni jakkir umapas. Ukawa wali jach'a llakiskayax. Eso sí, jaqix yasta uñanchaskiw janchi nayrampix taqin, taqikunas uñjaskiw, yasta examinaskiw, pero espiritual tiempon jupanakax janiw puedxapxiti. Jichhüru Diosax apayasinki, tiempopar horasaparjama, mä jach'a mensaje, mä yatiyäwi, mä jach'a uñanchäwi. Uka uñanchäwisti k'ajtaskiwa inti jalsuta, inti jalantkama, amstata aynacha. Ukasti aka jach'a aru, chika aruma p'arxtayiri aru. Según Evangelio de Mateo, capítulos 25, ukanxa, chika arumaw mä arux ist'asi sarakisa, akaxaya, esposo akanki sarthapipxam. Ukatsti mistanipxam katuqiri. Uka p'arxtayir arusti, uka p'arxtayir aru arsutañatakix Diosax mä chachpinwa usi. Diosax usapuniwa mä canal humano. Ukataw Diosax aka tiempon khithani jilata William Marion Branham. Uka chacharuw usi, ukat Diosax uka tuqiwa p'arxtayi aka tukuy tiempona markaparu, wawanakaparu. Janiras aka mundox qalltatäkan ukkhatpach ajllit wawanakaparu. Ikitatjam sartayi, p'arxtayi. Ukatchax uka markapax, Diosan markapax wakicht'asiski. Ukat khursurusti waljaninakaw ikirxapxi. Waljaninakaw juykhu tukxapxi. Waljaninakaw jan entiendxapxit, jan amuyxapxiti kuna tiemponktansa. Ukatwa evangeliox q'ala pervertita. Ukatwa creyentenakax totalmente q'alalu, miserable, pobre almanakapanx, kunjamatix qillqatanakax jiski ukamarjama. Munata jila, munata kullaka, aka mensajisti, aka arusti, kunatix aka radiotx parlasiski ukax, ikit p'arxtayir mensajiwa, nayranchiri almaru mensajiwa, almaru jakatatayiri aruwa. Ukawa parlatasipkt uñt'apkta aymar arutsa taqi aymar parlt'asir jilanaka kullakanakataki. Jan jumax armasimti, ist'askakim sapa sábado willkta qhantatinaka, jumanakan jilatam hermano Lino apasinki jumanakataki. Diosax ukhamax bendispanaya, akhakamaw parlt'astan, akhakamawa compartiwaytan. Dios bendispan, jutiri programanakan juk'ampi parlt'asiskañäni. Kuna tiemponktansa, kuna horanktansa. Waljaninakaw jan yatxiti espiritualmente kuna tiemponktansa, kuna horanktansa. Diosay bendispan ukhamaxa, jutiri programkama Diosampiki sasaw saniwayapxsma, mä q'uchumpi tukt'ayxañäni aka programa. Diosampiki, Diosampiki. ¿Quieres ver a tu Señor? Él viene pronto a redimir a sus hijos, a su pueblo, a su esposa de este mundo de esclavitud. Estemos listos y preparados con la palabra de Dios para escuchar su llamado. La gran voz de trompeta ya sonó al oído de los creyentes genuinos al amanecer de un nuevo día. Esté preparado al glorioso reino milenial. ¿Quieres ver a tu Señor? Viene ya. Cristo nuestro Redentor viene ya. Andas en la santidad, confiando en su bondad. Andas en la luz y orar, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo estar. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya. Mantengámonos en ayuno y oración, velando sin cesar al esposo que ha de venir por su esposa. Estemos firmes en el Señor como un soldado de Cristo, entrenados con la palabra de Dios. Abra su mente, mi hermano y hermana. Permite que la palabra entre en su corazón y entonces camine con la palabra como un soldado ungido de la cruz. ¿Quieres tú orando estar? Viene ya. Y velando sin cesar, viene ya. Satisfecho gozarás al venir el Rey de paz. Es que esposa tú serás, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo está. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya, viene ya el Señor. Oh, qué rapto cuando Él venga, listo está. Nada puede comparar con la gloria que ha de dar. Cuando lo hemos de encontrar, viene ya. Recuerde lo que Dios dice: Yo soy tu Dios. Ven, Ven conmigo, vive conmigo, trabaja conmigo, estudia conmigo y haz todo lo que tienes que hacer conmigo, todo te saldrá bien. Porque el que está en ti es mayor que el que está en este mundo. Palabra de Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.